ndinu gulu labwino kwambiri lomwe laleredwapo chifukwa cha anthu. Qur'an surati Ali Imran 3 verse 110. Qur'an yoveka bwino. Ummah wa Mtumiki Muhammad, mtendere ndi madalitso zikhale naye. Omaliza mwa madera omwe adayitanidwa kuti agwirizanitse anthu pa mayiko a mtendere, ukadaulo ndi chilungamo. Mtumiki Muhammad adampempha Ummah kuti ukhale umodzi ndi umodzi. Qur'an ikunena kuti ndipo gwiritsitsani chingwe cha Allah pamodzi ndipo musagawanikane. Qur'an surati Imran 3 verse 103. Sahih International. Koma Ummah sudakwaniritse chifuniro cha Allah ndipo udagawanikana. Chifukwa chiyani mtumiki, madalitso ndi mtendere zikhale naye adawasiyira Asilamu kuti akhale ogwirizana? Chifukwa chiyani ife Asilamu timaona kuti kusamvana kwathu ndi kwa chibadwa masiku ano? Kodi angazagwirizane bwanji onse amene mitima mwawo moto wa chikondi kwa Allah ukuyaka? Kodi tingakwaniritse bwanji chifuniro cha Allah ndi kukhala Ummah umodzi? Kodi ife Asilamu tingabwere bwanji pamodzi kuti timange creative society komwe moyo wathu aliyense uli wa mtengo wapatali kwambiri? Tsopano moyo wa chitukuko chonse umadalira umodzi wa Ummah pachisankho ndi zochita zogwira mtima za Muslim aliyense. Tili ndi mwayi wokhala Ummah umodzi ndi kukondweretsa Allah ndi wokondedwa wathu Mtumiki Muhammad. Mtendere ndi madalitso zipite kwa iye. Okondedwa abale ndi alongo, pa May 13, 2023 tikuyitanira aliyense ku msonkhano wapadera wapa internet global crisis Ummah wa Mtumiki Muhammad, mtendere ndi madalitso.